Felly, oedd yma rhywfaint o hwb i rygbi Cymru wythnos yn ôl gyda'r canlyniadau yn Ewrop. Mae angen i'r ymdeimlad yma i barhau gyda'r diweddaru. A Sam Costello sy'n dechrau'r cyfan. Goer llawr. Fine, counter-rack is good. Gwrthrygion gyfreithlon, y Gweilch dim ond just yn sicrhau meddiant. Step, please. 7 red is upright, making a tackle. He could have got lower. It's not a passive act. Okay, you're an upright tackle, head on head. You've been no effort to dip to make a legal tackle. It's going to be a red card. Bydd gofyn iddyn nhw amseru'r hyrddiad. Baldwin i'r cwrt y tro ma. Lan ma Morris, rown mae'r blaenwyr yn dod. Maen nhw'n troslwyddo nôl i Baldwin sy'n gyda fe. Webb yn cyfarwyddo pethau. Yn ddigon parod i'r blaenwyr gario ymlaen. Yn ara deg. Webb yn barod i ryddhau. Maen nhw'n cael ei... Ma'n afantes eto. Maen nhw fewn trwch blewyn. Cydbet yn croesi. Ac oedd rhaid iddi ddod. Y blaenwyr yn neud y gwaith caib ar raw. Webb yn ryddhau. Morgan. Collins. Yr ochr agosau ni. Ond Owen Williams ar bas hir i greu lle yn y cornel i Luke Morgan sy'n llithro mewn. A mae'n gais i'r Gweilch. Newid pwynt yr ymysodiad at Nicholas. Llinell gais yn y cefndir, drwodd, ymgais. Ac yn croesi, cael yma ffoni timlo beth i ar waelod y pentwr. Do'n nhw ddim yn mynd i rwystro fe o'r pellter yna. Baldwin sy'n ei ail gyfnod yn yr ardal yma. Webb yn gweld bod lle yn sydd drwodd. Webb dyma fe'n mynd ar garlam. Ac mae'n mynd i groesi. Rhys Webb yn meddwl craff. Yn meddwl chwym. Nath e weld bod bwlch llwyr lawr y canol. A doedd neb yn mynd i rwystro fe. Nôl tu fewn at Cuthbert. O, fe wedi cael ei rygipio gan McNichol o bas Webb. McNichol, mas yn y tu fas, ac mae McNichol yn croesi ac yn cosbi'r Gweilch. A'r gêm wedi throi ar ei phen nawr. Webb ar camgymeriad. Luke Morgan yn fflas i fan ateb y Gweilch. Dyw'r bel ddim yn mynd i ymddangos fan hyn. Bota, Tom Bota yn croesi. Dyna'r cais. Oedd hi ddim yn bert, oedd hi'n hynod effeithiol. A dyna'r pwynt bonus yn dod i'r Gweilch. Hawkins. Roy Collins drwy'r bwlch, nawr lle opsiynau. Pwy yw'r opsiwn? Mae'n gwrdd y Kieran Williams. Williams yn trio brasgamu'n grin. Patcher ar iole, ond dwi ddim yn mynd i rwystro Kieran Williams. A dyna'r diweddglo perffaith i'r Gweilch. Sy'n rhoi sglein ar y perfformiad. Y 5 cais. Reit o'r yslis bella. Ar y ffordd. O fewn trwch blewyn, ond dyw hynny ddim yn poeni dim ar y Gweilch. Y chwiban ola yn ddarbu orllewinol. A'r Gweilch yn glir ac yn gyffyrddus. Pan nath McNichol groesi yn yr ail hanner. Oedd un yn meddwl oedd y Scarlets yn taro nôl, ond na. Ceisiau gan Parry. A'r weithred ola gan Kieran Williams yn golygu oedd hi'n fuddugoliaeth argyhoeddiedig. Y Gweilch yn mynd â hi yn ennill yn y pen draw ar wyl San Steffan o 34 i 40.